On n'a pas goûté le sucre. تولو تبارك من السكري ولا السلام عليكم، مرحبا بكم صحابي صحباتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم من جديد، معكم حنان وسيمي من قناه هديه حنان. مرحبا بكم اصحابي. اليوم نهار جديد ونهار كبير ونهار ضخم. جاتنا واحد لعيبيتيكا. Oui, je la rapporte tout de suite. On va le voir après, plus tard. Restez jusqu'au bout. مفاجاه. المهم توصلنا بواحد الكوليه صحابي وقلنا كيف ما العاده ما غنحلوها حتى تكونوا معنا ولا خلي سيمي يقول لكم شنو هاد الكوليه. Aujourd'hui, nous avons reçu un colis que nous avons envie de partager avec vous. Mais de quoi s'agit-il? Oh là là, qu'est-ce qu'il est gros! Alors, je sais pas si vous connaissez. Ici. شنو Il s'agit de fruits. Mais pas n'importe quel fruit. Des fruits exceptionnels. Des fruits bio. Des fruits que vous n'avez jamais goûté. فواكه عجيبه غريبه. Jurassic fruit. Ça vient du monde de dinosaures. واو هذا جاي من سي انتريسون. dinosaures. سي انتريسون. Alors, on va ouvrir et on va voir ce qu'il y a dedans. Ouais. On n'a pas tout pris, la totalité, on a pris juste quelques fruits. Alors, la particularité de ces fruits, c'est qu'ils sont bio. Donc, il n'y a pas de produits chimiques, il n'y a pas d'engrais, il n'y a pas de... Voilà. Ils sont cueillis à maturité, c'est-à-dire qu'ils ne sont pas cueillis, on le laisse pendant le vitamine. Non, ils sont enlevés que quand ils sont prêts à être dégustés. Donc, ils sont... Voilà, tu les prends, tu les manges. T'attends pas. Livré par UPS, donc c'est très rapide. UPS, je connais UPS, DHL, Mohamed Dakche Kolo. Attends, je vais vous ramener avec le Mofaja. Ah ouais, le Mofaja. Ah ouais, c'est... Adam, tu sais comment il s'appelle? Il s'appelle Kayon. عيون. ها كيفاش كيسلموا على كايون. ها بيبيش كايون. ها كيفاش كيسلموا واحد على القطيط كايون. عنده يلا شهرين. جبناه باش نخليه معنا في الدار ونتهلاو فيه. مفاجأة زوينة. لا تنساوش ديروا لايك وسبسكرايب. راسين ديال هدية حنان. خليكم معنا ورجع ممتعة. فواكه اللي عمركم ما شفتوها، وانا بالخصوص انا ما عمري ما شفتها. شي حاجه اللي كنشوفوها غير في التيلي. انا واجده باش نخشي في وجهي بعدا. هادو هما الفواكه ديالنا الصحاب، كاينين مشكلين ومنوعين. المهم انا ما كنعرفش الاسماء ديالهم كاملين، غنخلي سيمي هو اللي غيقول لكم سميت كل حاجه. المهم غنبداو نجبدوا كل حاجه وغنقول لكم كل حاجه شنو سميتها، وبيان سور غنتذوقوهم قدامكم الصحاب. Donc voilà les fruits qui sont exceptionnels. Alors tu parlais de... تمر. Tmar, Aucune jaune idée, là, je sais pas quoi. Ajoie. سميتو اجواء. تمر ديال اجواء. أجواء. اول مره كنسمع بهذا الاسم. J'ai pas voulu prendre le jaune parce que le jaune on le connaît, on l'a tous déjà goûté. Et je voulais essayer quelque chose de différent, quelque chose qu'on n'a pas l'habitude de goûter. Donc je suis tombé sur ces deux variétés. Il y en a d'autres, mais on a pris ces deux variétés. Et celui-là il s'appelle Soukari. Donc c'est qui veut dire Soukari et du Soukar. ماشي مجهول Machin de jaune du tout. Non, rien à voir avec le jaune, c'est du Soukari. Et celui-là il s'appelle du Ajoie. Donc la différence c'est qu'ils sont... Ils n'ont pas la même couleur. Donc celui-là il est un peu plus noir, celui-là il est un peu plus... je pense que celui-là il est bourré de sucre. حتى لا طاي ديفيرون. اي كاينين بزاف الانواع ديال التمر وبزاف الاسماء اللي كيتخلطوا لي بزاف. صحابي اللي عارفين الانواع ديال التمر كلهم كتبوهم لي في كومونتير باش يدخلوا لهنايا حيت كنساهم بزاف. Donc ça c'est de l'avocat. لافوكا معروفه خلاص، L'avocat ولكن As. ماشي هذه بيو. لافوكا بيو ماشي. هذا شنو هادشي؟ باباي. باباي. عرفتي ديك الموسيقى ديال باباي رجل البحار. ديسانيمي. ديك اللي كيكون السبانخ لي مشات لي سميتو. Chouette, il m'a fait toucher. Qu'est-ce que c'est que ça? C'est la mangue. Alors ça c'est la mangue. كيما كتكون فيها شويه الخضر لا مونغ. ايوا هادشي اللي كاين. Donc عندنا la mangue هنا. C'est bio, je sais pas d'où ça vient mais المهم voilà. لا مونغ. Ça c'est papaye. باباي. Ça c'est la noix de coco. Chez Alma. Donc on va l'ouvrir et on va vous montrer une façon d'ouvrir. De toute façon, on va vous expliquer plus tard. Ça c'est le fruit. Le fruit du dragon. Du dragon. Fruit du dragon. المهم لذات كل وحده غنكتب لكم السميه ديالها بالعربيه
هنايا باش تعرفوا شنو سميتهم. Ça, c'est le fruit de la باسيون. passion. يس هذا عارفه هذا. Ah, هذا ما fruit عمري de la ما passion. ذقتوش ما عمري Voilà. Nous allons commencer notre dégustation, mes amis. احسن لقطه احسن مرحله هي هذه. خصنا نديروا لهم لافيشه بعد التصويره د المينياتور. Ah oui, انا la miniature. Alors, يلا. on va prendre ça. Et moi je vais prendre البابايا اللي قد راسي. راه هاد Il الواد faut qu'il y ait de la passion entre nous deux quand même. Hein. C'est important, il y a de la passion. Hein. سي دراغو هذا تحت راسك. Bravo. لا ما يعجبني الكولور ديال هذا موف. Ouais. Allez. انا بغا نشدهم كاملين. Vas-y, bismillah. بسم الله شكرا. صحاتكم الصحاب. حنا هنايا باش ندوقوا باش نقول لكم كيفاش داير والانواع ديال التمر اللي بسم الله. مازال ما دقتوهمش. بسم الله. عرفتي السيمي البوطه خسرات. سير بدلها تشوف. بدلك البوطه راه خسرات الله يعاون. Hey, مسحتك السكرات لا مسحتك الباسيون داكشي كله دا الكولوار. si ça s'appelle Soukari, croyez-moi, c'est pas pour rien. وحلو حلو Quoi احسن من المجهول اصحاب. فين يبان المجهول. C'est du Soukari. واو Soukari, hein, ماشي سكر ديالها Soukari. يا سبحان الله Non, non, c'est super. والله لا سوبر بون. انا ما عمري دقت هاد التمر هذا اول مره انا. En fait- واو C'est vrai que pendant le mois de Ramadan, on utilise plus la variété de Glet Noor parce que c'est celle qu'on trouve le plus souvent, qui est pas très mauvaise, mais qui n'est pas non plus formidable et qui est aussi accessible. C'est-à-dire au niveau tarif, elle est quand même, voilà. Si tu veux passer ton Ramadan avec que du mjhol, il va falloir avoir un sacré compte en banque. المجهول كلنا عارفين بلا راه غالي Mjhol est très bon. ما نكذبوش على راسنا. لا، فرانشمون. المجهول غالي وزوين ولكن هذا قال له ما عندك ما تعاود. هذا احسن تمر دقتو لحد الان. سكر الا قالوا عليه سكره سكره. Les amis, si vous avez l'occasion d'acheter cette variété-là, goûtez-la franchement. وي والله. Goûtez-la et revenez dans les commentaires nous dire ce que vous en pensez. Parce que c'est pas tout de goûter de partir, il faut revenir. روني باش نشوف واش commentaires. بحال الاراء ولا لا. Masha'Allah mon frère, Masha'Allah ma soeur. والله واعر. انا بعدا اي لاف ات. Soukari. On va commencer par Tmar. On reste dans Tmar. Pourquoi on reste dans Tmar? Parce qu'il faut comparer. Eh oui, il faut comparer ce qui est comparable. باين هذا احسن من هذا ديجا. بسم الله هذا بعدا من اللمس ديالو ديجا لا تكستور ديالو لي سيك Il est sec. وفي اللون ديالو غامق على الاخر. خصنا نوصفوا لهم من برا ومن الداخل ياك. Moi, on aurait une d'or. سميتو هذا Joie. اجواء. لا اجواء ما تلعبها. Non mais. Il n'est pas mauvais, non mais parce que tu as des personnes qui aiment aussi les dates un petit peu sèches. C'est pas sec, tu sais, comme tu manges du pain ou là. Non. C'est pas sec dans le sens où c'est bon, c'est sucré. Mais évidemment, quand tu compares avec l'autre, ça n'a rien à voir, c'est la nuit et le jour. لا للمقارنه هذا احسن منه ب1000 مره. C'est très bon. هذا زوين سيك من برا ولكن من الداخل فيه كوميم واحد الحلاوه كيفكرني بالبرقوق. نو ان بتي بو بحال البرقوق. Il est moins sucré que le burko. وي البرقوق حلو منه. مي مزيان سا باس. Ça passe, non, bien. هذا العدسه اللي في رمضان انا ندوز به رمضان عادي بخير. يلا دوق لنا شي حاجه تحل لنا شي حاجه السيم يلا. La passion, فازي la passion qui règne entre nous deux. On va la découper. يلا سير. Là. نقطع الطبله. سي سيمي. Oh, اصحى. ah ouais. يلا نزوق من برا. C'est ça la passion. والقشره ديالها كتكال ولا لا؟ Non, le kshra, non, juste l'intérieur. Bah, je crois. شو Je sais pas. عندك ناكلو هاد العجب بالقشور ديالو. J'ai jamais. نجيب معاه. Moi, j'ai jamais goûté la passion.
fourchette. On va essayer à la fourchette. Non, on va prendre la cuillère, c'est mieux. Ah, non. Le fruit de la passion. J'ai dit le fruit. زين هذا وقيلا سكروا هذا التمر والله العظيم. بسم الله. بعدا الشكل ديالو بيزا. C'est sucré, mais après il y a des grains. Alors celui qui aime bien les grains. T'es devenu un mouton, une brebis. شنو هادشي؟ هذا هو الفخوي باسيون اللي مصدعين به Ah, الراه. le fruit de la passion, le fruit de la passion. Et voilà, ouais, le fruit de la passion. Et à mon avis, la peau ne se mange pas. لا ما عجبنيش انا. Le citron. لا Il est un peu acide, hein. المذاق ديالو حامض وفيه دوك العظام تيديروا يجيو العظام بحال ديال العنب ولكن هما كبار في الطول. C'est pas bohème. خصك تقرب لهم هنا باش نشوفوا مزيان. عن قرب زعما. عن قرب زعما. صافي شافوا. راه نشوف فين غادي. صافي شافوا. صافي شافوا زعما. La Sokari, on l'a pas goûté après là. Je crois qu'on l'a même pas encore goûté. Il faut qu'on goûte Sokari. Voilà, donc c'est un avocat. كل شيء عارف avocat. والافوكا معروفه خلاص. avocat معروفة. avocat خلاص معروفة. يلا شوف كاينه واحد لاستيس بعدا تنوري لهم غير كيفاش كنحيدوها من القشره ديالها. Avec l'autre. ديجا باش نحيدو العظم كنضربو عندك الموس كنضربو ما طيباش. إذا مارش با باسكو ما طيباش. وتفرشت حيت ما طيباش لافوكا راه ديك فود لافوكا ماشي ديالي ديك فود لافوكا. Les amis, je vais goûter. J'ai l'habitude de manger des avocats. Je peux vous dire ce que. Je peux vous dire ce que ça vaut dans quelques instants, si vous voulez bien ما patienter. طيباش السيمي بلا ما نضحك على الناس زعما ما طيباش. عندي وحده طيبه تما في الفريكو. ما شوف جوست هادي بروبا. لافوكا ما Ouais, mais تلعبها. زعما هذه بيو. نوريكم لافوكا كيفاش دايره. Elle est certainement bio, mais ما طيباش. هذه طيبه. هادي بيو ولا لا؟ Ça c'est ce que j'achète d'habitude. Non, elle est pas bio. Ma bio, ma wallo. Mais si tu veux leur montrer la technique, c'est sur celle-là. Ouais. هادي بيو ولكن قاصحه كاع ما طيبه. نشوفوا هادي كانت عندنا في الثلاجه ماشي بيو ولكن بغيت نوريكم الطريقه كيفاش ديروا Très bonne, elle est prête à déguster. تحلوها. ها هي قلت لكم خص اللون ديالها يكون غامق من برا باش تعرفوها راه طيبه ولا لا. ماشي بحال الدلاح او البطاط اللي ما كنعرفوا له راس لا اللي كنقيلو ونطبلوا فيه في المكازات. فوالا انا ناخذ لكم هذه اللي فيها العظم باش الموس هنا في العظم ماشي في اليد. خلي السيمي هو اللي هاني ضرب. Tu prends le couteau, tu le mets là. Tu fais ça. كدور فوالا. Voilà. دابا المعلقه شي معلقه كبيره كلشي موجوده حدايا هنا كلشي كاين كوزينا هنايا. Et وكنشبدو. attends, mais je crois qu'on n'a pas goûté le sokari. Il me semble qu'on n'a pas goûté le sokari. Attends, on va le goûter. يا ربي هاد السكر اش هاد السكر يدخل تحت الطبله صافي. هنا وكتشدوا المعلقه وكدوزوها من التحت ديال لافوكا كتخليو غير القشره وكتحيد لكم غير لافوكا اقتصاد كتبقى غير القشره. ودابا باش ندوقوا هادي وتشوف لا ديفيرونس. Bah, à mon avis, c'est la nuit et le jour. لافوكا انا سيرتو كتعجبني كيفاش طيبة. لا كيفاش كتعجبني ناكل انا لافوكا. Ah oui, en guacamole. Donc c'est une sauce, on va dire, c'est une sauce mexicaine, quoi. Plutôt. Je vais goûter. Mais celle-là, je la connais. Je la mange. Moi je préfère. Je vais pas dire tous les jours, mais au moins une fois, 2 fois par semaine. هادي عجبتني هادي طيبه زوينه. Mesdames et messieurs, nous allons passer au fruit. Le fruit du dragon. شتي هذا انا خالعني هذا اخبارك. ولا الكولور ديالو زوين ولكن الشكل ديالو كيخلع. وندير غير الهنديه ولا كيشبه الهنديه. غير هو ما فيهش الشوك. نحلوه هكذا ولا نحلوه هكذا؟ وقيل هذا كاع ما خصكش تحلو وقيل هذا خصك تعبدو هكذا. ما عمرنا شفنا هاد العجب. Et si vous voulez revoir d'autres fruits, parce qu'il y a des fruits trop bizarres, si vous voulez une partie 2, لايكي voilà, عارفين شو غديروا؟ ابوني ايوا الجرس سي ا pour ton جرس. جرس
obligatoire. Donc, alors, trou, ça sera toi, je vais te découper comme ça. واش عرفتي انت دابا هاد العجب كيتحل بالموت علاش ما تكونش كيتكال بحال التفاح J'en sais rien. Mais je دابا pense. نكونوا كنضيعوا في القشور دابا بوتيت هذا راه كيتكال شتي دابا Ça s'ouvre bien. واو Ah, les amis, c'est un mystère. Le mystère, c'est que à l'intérieur, c'est blanc. ما تخيلوش كاع كيفاش دايروا من الداخل عجيب Blanc, avec des points noirs. Est-ce que c'est bon? Est-ce que c'est pas bon? Nous allons le savoir tout de suite. Ceci vous appartient. ميرسي Allez, hop. معلقه ديالي هادي او يلا بسم الله Bismillah. Ah oui. دانونا Ah oui. طايبه Ah ouais, هذه allez, كتشبه الكيوي Oui. كيوي Ça غير ressemble الكيوي au في kiwi. الخضر وهو في البيض ودابا هادي نعطيها Alors, صبار allez, parle. الحلاوه طلعت المخ Oui. هادي الا قلتي لي نعطيها على 10 غنعطيها 7/10 وهادي غنعطيها 2/10 C'est la première fois, les amis, que je mange un fruit du dragon. Mais si j'avais un conseil à vous donner, mettez-le au réfrigérateur, au congélateur, juste 10 minutes avant de l'ouvrir. يجي حسن وي Parce que là, on a vraiment un fruit qui est délicieux, mais pour moi, il manque de fraîcheur. Et je suis sûr que s'il était un petit peu plus frais, s'il était passé un petit peu au réfrigérateur ou au frigo, congélateur, je suis sûr qu'il serait encore meilleur. Et cela n'empêche pas qu'il est très bon, même comme ça. Hein. Ça se mange tout seul. Danone, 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 ah ouais, Danone. Bismillah, hal hal فمك. عجيبه الحكايه والله ما نقدر لكمش نوصفها لكم حيت ما عمري كليتها ولكن ملي كليتها زعما Alors, وقعت في غرامها واعره بزاف c'est sucré, mais c'est pas hyper sucré. C'est pas un bonbon. Hein. فاكهه واش من فاكهه السيمي واعره والله Terrible. انا احسن من الكيوي Moi, je pense qu'il faut la mettre au frais, hein, un petit peu avant de l'ouvrir. واحسن غتكون بارده غتكون Ah حسن ouais, je pense que ça serait terrible. يا سلام C'est ce qui manque en fait. حتى هادي Tu sais سكره quoi? Oui, je pense que le kiwi, parce que tu compares ça au kiwi, pour moi le kiwi il est un peu plus sucré que cela. لي بلو اسيد حامض هذا ما فيهاش كاع الحموضيه حلوه ولكن ماشي ديك الحلوه اللي كتطلع في الراس بحال البنان كناكلوا بنانه كنتقلبوا بنان حلو بزاف حلو. هذه الحلاوه على قدها Voilà, elle est pas si sucrée que ça, voilà. C'est juste ce qu'il واللون fallait شوف savoir. سبحان الله اللون ديالها ما شاء الله كيفاش داير Le fruit du dragon, mesdames et اللهم messieurs. يشاء الله Terrible. Maintenant, لا عنساني هاد الدراغو ديالي غندوز لا je vois en attendant اجوا la pause. La pause. ضرب هاد لافوكا هادي هادي حيت التقطع ديالها سبيسيال غنخليوها حتى التالي ونديرو الاخرين نديرو هاد الثلاثه اللي بقاو ياك حيت ديجا نواد كوكو راه شاركنا معاهم واحد الفيديو سبيسيال نواد كوكو بقاو في الجهه ديال السيمي فوائد منافع الماء شنو فيه داك الزيت ديالو باش كيصلح بزاف د المعلومات اللي تقدروا تستافدوهم من هاد النواد كوكو هذا وهذا. هذا كيتاكل Ah. بسم الله Suivant, nous allons goûter ça. السيمي لاحظتوا معايا واحد القضيه وداق الباسيون هاد العجب لك بحال بغيت تبدل له الصوت ولا السكره السكرة وقيلة. السكره وقيلا بدلات له الصوت Mais qu'est-ce que c'est que ça? ça c'est la mangue قلتي لي ياك La mangue. لا مونغ يا سلام باينه Alors, طيبه moi j'ai une façon d'ouvrir, d'éplucher une mangue. انا عرفت شنو هي خصك كاس ياك خاصك الكاس. يكون هكذا لا. ياك هذاك شربو الكبير طويل. ياك شربو لا خصني طويل. طويل بدي طويل اجي طويل واحد الكاس طويل الله يحفظك هرا الكاس شكرا يا سيدي شكرا ها انا الكاس طويل شي حاجه اخرى Voilà. الو Tu يلا prends ça,
tu fais ça. Et tu la passes. اش درتي؟ ما تفرجناش. Mais يمكن ما قطعتيهاش سونطر فيها العظم elle هي. est tellement taille-bas. Oui, là-bas. Il reste un peu, mais... دابا Voilà. تاكلها بالمعلقه. Et en fait, elle est là. La mangue. انا نوريك كيفاش كيديروها. كيفاش كيديروا؟ يديروا هكا. Mais c'est trop bien. Alors, une crème, Exceptionnel. une crème, J'en ai mangé des mangues. Mais des comme ça. une crème. Ça vient du dinosaure. Hein. C'est le Wow. dinosaure qui l'a fabriqué. والله Tu l'as انا cuit. دابا شي شوكي والله واحد لوغو كريمي يعني ما تحتاجش انك تمضغها كديرها في فمك وكتمشي بوحدها. Je sais pas c'est quoi cette variété de mangue, subhanallah. حلوه. C'est une mangue ajib. Ça vient du fada. Tu connais le fada, monsieur? Tu connais le fada, madame? moi je connais le fada. Ça vient de toi tu là-bas. connais le fada. قولوا لنا صحابنا في لي كومونتير نتوما شنو هما الانواع ديال الفواكه اللي دقتوهم غريبه عجيبه شي فاكهه اللي دقتوها تكون مختلفه وما كايناش في السوق. لي كومونتير كنتسناوكم. Maintenant, les amis, nous allons passer à la papaye. La papaye. نذبحوا الباباي. سير على الله. الله أكبر. يلا. واو. Ça part tout seul. اش نقول لك بعدا الشكل ديالها كيبان بحال القرعه. هادشي. كايون شنو درتينا؟ داز لنا كايون. انا دازوني انا رمش. شنو هادشي؟ كل. Non, ça se mange pas. حار بحال le poivre. ودابا حنا هاد الفواكه ما عرفناش شنو كيتكل وشنو ما كيتكلش. هذا ما كيتكل. انا ديجا اولا الشوفه ديالها الاولى ما هذيك ديالك هذه ديالي ما كنعرفك ما كتعرفني. سكره كاينه غير هنا. ديك سكره اما الشوفه الاولى بانت لي كتشبه القرعه الحمراء. فهمتي دابا انا لو كنت في السوق وما لقيتش القرعه غنشريها ونخضر بها كسكسو. Ok. Mesdames et messieurs, عجيب والله. c'est un jour exceptionnel. هذا يوم كبير. كبير كبير عظيم جداً. هذا يا بسم الله. اش هاد الزريعه انا كنضمن هاد الزريعه كتفكرني غير في ربي تسمح لي لشي حاجه الزريعات je l'enlève comme ça. ما بغيتش نقولها. يقول لا فامي يقول سي لا فامي كلشي لا ديالنا. فامي ما فو با تقصدر لا دابا لا فامي فامي ما تقصدر. قصدر ايوا قصديرو. لا قصدر لا الحديد لا الالومنيوم. انا نشمع بعدا الريحه ديالها. ما عجبتنيش الريحه ديالها. Mesdames et messieurs, je prends une vraie cuillère, pas une cuillère de... Hein. واش كتخوي في الطبله بحال عادي. كايون ماشي هنا كايون. درتي مسخوط هنا. اجي تشم هادشي راه خصو يندار في الطواليت. اش هذا وجه. زيد. اش دوينا داكشي؟ Tu veux mon avis? On veut ton avis. حتى هادي دوزها للفريغو avant de la manger. هادشي كله خصو يبرد على. ولا شنو بردوها انا نخسر هادشي كله راه ندوق معاك. بردوها. الباطو. Elle n'est pas si sucrée que ça. J'en ai goûté des plus sucrés. Elle n'est pas sucrée. Hein. T'aimes pas papaye? T'aimes pas papaye? هذا النوع ديال الباباي. Mais à mon avis, il y a d'autres variétés de papaye. Oh. كاين باpaye هادي وكاين باpaye. Il y a d'autres papayes. Hein. دابا هادي عجبتك انت؟ ماشي غير باpaye وحده. Oui, ça va, ça se mange. عجبتك الباباي؟ Mesdames et messieurs, nous allons ouvrir la noix de coco. Et comment on va faire? دابا هادي ديجا الا طيحتي على شي واحد قاصحة. خليفها على الله. حجرة. Comment on fait pour l'ouvrir? Est-ce que tu as une idée? عندها لي تروك ديالها. نذبحوها؟ لا صبر نوريكم باش كيتحل هاد العجب. طقز. هذا هما لي زوتي Des outils pour l'ouvrir. ديال النوا د كوكو. Donc vous faites ça et puis vous tapez là. Mais je vais le faire au sol parce que la table sinon elle va partir.
هذه بيبي نوع د كوكو حيت كاينين اللي كبار. اجي تشوفوا شنو دار النسيم ولا غير انا فضيحه. لطيف مشى نوع د كوكو. نورمالمون كتضرب هذا هنا وكتحل من الفوق. Après tu bois l'eau. Mais là je sais pas ce qui s'est passé. قويتي بالسكره. باقي الماء باقي الماء. هذاك الماء ديالها شحال زوين. سي الماء دوماج. ايوا خليفه. بسم الله. شنو درتي انت عاوتاني هنا؟ قبيله درتي لنا داك الشيء عاد دابا جيتي. Ouais, l'eau. Exceptionnel. En fait, j'ai fait une mauvaise ouverture parce que normalement, c'est pour ça qu'on vous a conseillé d'aller voir une vidéo qu'on avait déjà tournée avec des noix de coco fraîches comme ça. Et l'ouverture se faisait de la même manière. Mais par contre, quand on percute avec le marteau, en fait, il se crée une ouverture par le dessus, puis ça se enlève proprement. Alors, je sais pas pour quelle raison, celle-là, elle a explosé par le bas. Par le bas. J'ai réussi à sauver quand même l'eau, hein, ça y est, hein. J'étais un peu rapide, hein. Moi j'ai goûté, c'est très bon, c'est une eau vraiment... Oui, si vraiment vous voulez avoir tous les détails sur la noix de coco, n'hésitez pas à aller voir la vidéo en question, hein. C'est une eau, masha'Allah mon frère, masha'Allah ma soeur. يا سلام واحد الماء. Et en plus de ça, normalement, ça se mange à la cuillère. Mais là j'ai l'impression qu'elle est trop dure. Mais si vous allez voir sur l'autre vidéo, vous verrez que ça se mange دانون. بحال دانون. دابا هذا هذه قاصحة. وهذاك الكوكو اللي كيديو غابي اللي كنديرو في الحلوى وفي الكاطو هو هذا. وهذا هو. غير هذا طري سخي لي فيتامين ديالو مازالين هنا الماء ديالو مازال هنا كلشي كاين. اما هذه وكتعرفوا المنافع اللي فيها الصحه بغات تشد كتجريو باش تشريوها تشربوها. ولكن اللي ما كيتوفرش عليها الله يحسن العوان. المهم الا تحت لكم الفرصه انكم فريمون شفتوهم غير شريوهم فيهم بزاف ديال المنافع. القاصح Super bon. قاصح mais... شكرا. لا شكرا على وجهي. Mesdames et messieurs, c'est un jour exceptionnel, un jour de fête. نحن كنحسوا براسنا دابا وسط الطبيعه ياك. Avec dinosaures. Avec dragon, dinosaure. Mais il y a une chose qu'on n'a pas mangé encore, on n'a pas goûté le tmar soukari. On n'a pas goûté le soukari. تنوض بركه من السكري ولا Ah, soukari. Je vais vous dire ce que j'en pense. داك الشيء اللي كان باقي نزله. شوف خوتي صحابي عائله وحده والله العظيم كندوي معكم بصح هادي راه كنت كنديرها في الدار زعما بكل تواضع ولا ما ندير عليكم بخ وبخ ومخ. ملي كتكون الطبله ممسوحه نقيه وطيح لكم شي حاجه غاليه فيها هجوم. Sauf que là, Kayon est passé par là. لا ما دازت حتى شي وحده. هذا غير الزريعه ديال باباي رجل الريحان. Kayon l'a descendu là. ما دازت حتى شي حد راه لنا. Laisse un peu à l'équipe. كيف L'équipe. Bah oui, quand même l'équipe. الو الحلقه ديالنا كتكون سالات الفيديو ديالنا في الحقيقه Hey, on peut faire un 2, hein. Sans déconner, on peut vous faire un 2. Mais alors là, الجزء الثاني الا Le pouce بغيتو bleu. نتوما Moi si j'ai pas de pouce bleu, c'est bon hein. نتوما اللي كتقرروا الصحاب بغيتو الجزء الثاني بارطاجيو هذا الفيديو Ça va ce qu'il vous reste à faire. وصلوا لاكثر عدد مشاهدات ان شاء C'est الله. ça. بارطاجيو مع اصحابكم Exactement. وحبابكم وتكونوا استمتعتوا معنا في هذه الحلقه هذه كيف ما استمتعنا حتى حنا وسيرتو الكروش ديالنا هما اللي استمتعوا الكريشه ديالنا Exactement. الى بيان ريغالي. ديكو فوقاش غنشوفوا هاد الناس هادو يلا عندك هاد مزيد الناس هادو غنشوفوهم وغادي نشوفوا هاد الناس هادو pour la partie 2. ولكن لا بارتي 2 ما غتكونش غدا الا طلبوهما Non, très rapidement. ان شاء الله. Partagez la vidéo parce que c'est ça qui fait vivre la chaîne, c'est grâce à vous qu'on est là et de toute façon on le fait parce qu'on a envie de le faire. Même si on faisait qu'une vue, on ferait quand même des vidéos. Partagez la Brito et la Brito se met partagez. On en a strictement rien à faire. La vérité, il y a des... On le دايرينها fait pour nous. بليزير Plaisir, c'est tout. Les bras, تفرج لي ما بغاش.
ما مسوخينش كاع. بغيتو مرحبا بكم، Voilà. حنا كنضحكوا كنشطوا كناكلوا C'est ça. كنسراو كنعيشوا حياتنا Tout الحمد à لله fait. كيفما بغينا. وهذا الشيء كنبغيو نتقاسموه معاكم حيت حنا فريمون كنحسوكم صحابنا وحبابنا. بغيتو تنضموا لهاد العائله فريمون، بغيتو تعيشوا هاد الاجواء ديالنا معانا، بارطاجيو باش العائله تكبر. وارا مازال بزاف د الحوايج اللي غتشوفوا، اللي مازال بزاف د الحوايج اللي غنديروهم غيعجبوكم. ديكو غنشوفوكم ان شاء الله في الفيديو الماجي، سواء فلوق سواء اكله سواء هبال سواء تذوق سواء اي حاجه. خليكم في الموعد وتبقوا على خير والسلام عليكم. سكر هاك سكر ها سكر باي باي. سكر باي باي عليكم. تشاو تشاو.